بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بجميع المحامد على جميع النعم، والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد المبعوث إلى خير الأمم، وعلى آله وأصحابه مفاتيح الفتن ومصابيح الهدى. ثم أما بعد، فاعلموا رحمه الله تعالى أنه من مقومات الحضارات الإنسانية، سواء في ذلك قديمها أو حديثها، إنها كانت واشتدت وآتت أكلها بالعدوان بعد أن كانت الأرض خرابا صارت عمارا، وأنتم حينئذ تبذلون البذار وتغرسون الغراس، وقد أكرعتم الأرض بأنواع وشتى سلوك الخيرات حتى تقيموا بذلك مصالح أبدانكم وطيبتكم. ولكننا الإنسان لا يعيش ببدنه، إنما يعيش بكيانه الروحي وبعقله لا ببدنه، حتى يرتفع بذلك عن مجانسة البهائم العجماوات. قال شاعر العرب: حياة بلا علم حياة ذميمة، وعلم بلا تقوى كلام مغير. وقال الآخر: يا خادم المسلم، كم تشقى لخدمته، أتطلب الربح مما فيه الخسران، انهض إلى الروح واستكمل فضائلها، فإنك بالروح لا بالجسم إنسان. ويا حبذا لو كان إزاء ما تبذلونه وما تغرسونه على هذه الأرض الطيبة أن تغرسوا عمارا من المساجد والمعاهد والمدارس حتى تفقهوا عقولكم وتصقلوا أرواحكم. وإن العلم منقبة عظيمة وشرف كريم يؤتيه الله عز وجل ومن اصطفاه واختاره، والعلماء يضيئون لعامة أهل الأرض كما تضيء المصابيح والصور وتنفي ظلم الحنابس. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu al-akmalani al-atamani ala sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyyina wa uswatina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abil qasim al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa an ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa yahfaz wa ayyid nahdal al-watan fil alamin bi haqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Beliau mengawali pengajiannya pada kesempatan yang sangat mulia serta barakah ini dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan segala pujian kepada Allah Rabbul Izzati wal Jalalah. Kemudian yang kedua, beliau bersalawat serta salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga, sahabat dan orang-orang yang terus mengikuti jejak sunnah beliau sampai hari kiamat. Beliau menyampaikan kepada kita semua dalam pengajiannya, ketahuilah, kata beliau, bahwa sesungguhnya
di alam semesta ini dari dulu, di peradaban manusia, kata beliau, memang dunia ini dari dulu asalnya memang tidak ada seperti ini, kata beliau. Belum ada bangunan dulu di dunia ini, belum ada orang-orang yang membangun juga. Inilah peradaban manusia, bahwa dunia ini, kata beliau, sepi. Jadi begitu juga alam semesta ini, kata beliau, itu tidak ada apa-apa, tidak ada orang yang membangun, tidak ada bangunan. Ini adalah kebudayaan peradaban umat manusia. Lalu kemudian lambat laun hidup manusia, kata beliau, terus berkembang biak. Akhirnya mereka kemudian hidup di dunia ini membangun dan membangun. Begitu juga manusia ini bercocok tanam, manusia ini yang menanam tanaman, manusia ini membangun, kata beliau. Inilah peradaban yang menjadi sunatullah atas muka bumi. Tetapi, kata beliau, yang ingin beliau sampaikan kepada kita, bahwasanya peradaban seperti ini, kata beliau, ini merupakan sunnatullah, dan ini apa yang ada kita pada saat ini akan dibangun nanti pada saatnya juga, bangunan-bangunan untuk kita makmurkan dengan ilmu, kita makmurkan dengan madrasah, kita makmurkan dengan yayasan, agar kemudian ilmu Allah Subhanahu wa taala bisa tersebar di tempat ini, di peradaban ini. Karena manusia menjadi manusia bukan dengan badannya. Kalau kita hanya hidup, kata beliau, dengan menanam saja atau dengan membangun saja, maka kita bukan menjadi manusia yang hakiki. Kita akan menjadi manusia, menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan roh kita, dengan ilmu, baru kita akan menjadi manusia yang sesungguhnya. La ya'ishu insanu bi badanihi, walakin ya'ishu bi ruhihi. Orang tidak akan hidup menjadi manusia sesungguhnya di hadapan Allah dengan hanya besuk doang dan pikiran pian doang, atau dengan pikiran diri doang. Tetapi orang akan menjadi manusia sesungguhnya di hadapan Allah dengan dia memperbaiki ruhnya. Bagaimana tentu memperbaiki ruh? Yaitu tentu dengan kita membuka tempat-tempat belajar, dengan kita membuka tempat-tempat untuk menuntut ilmu. Dan beliau sampaikan tadi, hayatun bila ilmin hayatun zamimah, kalamun bila ilmin mubayyan, bahwa hidup wa ilmun bila taqwa, hayatun, kata beliau, kehidupan ini dengan tanpa ilmu, maka kehidupan itu akan hina. Maka artinya kita menjadi manusia kalau tanpa ilmu pengetahuan. Begitu butuhnya manusia ini terhadap ilmu untuk menjadi manusia yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Manusia tanpa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan menjadi manusia yang biasa saja, atau ibadahnya seperti makhluk-makhluk yang lain kalau tanpa ilmu. Dan beliau menyampaikan bahwa ucapan begitu juga yang disampaikan dengan tanpa ilmu, maka itu adalah ucapan yang sia-sia. Oleh karena itu, kata beliau, ilmu itu begitu mulia. Ilmu itu, dengan ilmu seorang akan mendapatkan maqamatun azimah, mendapatkan tempat yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa li'anna al-ilma syarafun, dan sesungguhnya karena ilmu itu adalah mulia, dan orang-orang yang menunjukkan dirinya dengan ilmu, dia menjadi orang yang berilmu, adalah orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ilmu misbahun, dan ilmu itu adalah lentera, ilmu itu adalah cahaya yang dapat menerangi kita menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu fika wa alayka. صدقك وأوفك. وهذا ما أقول. قال المولى الكريم سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال في آية أخرى: كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال سيدنا عبد الله بن عباس: البحر العذب وقلب العقول واللسان السئول رضي الله عنهما إلا ليعبدون، معناه إلا ليعرفون. وأنتم علمتم أن معرفة الله
هي أفضل العلوم وأجلها، ومن أدرك معرفة الله فليس عليه من هذه العلوم ولا يبالي بها، كما قال الشاعر: إذا بلغت حضرة القدوس لم يضرك جهلك بعلم النحو والجدل. وقال سبحانه: كنسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا. نحن خلقنا لأمر الأكل، خلقنا لأمر العبادة والذكر والتسبيح ومعرفة الإله الحق المنتصر على عرشه سبحانه وتعالى. إذا يقول العلماء: النفس والفلسفة إن البدن يطلب الغذاء ضرورة وفطرة وغريزة، وإنما يطلب العلم كسبا واختيارا لا ضرورة. لأجل ذلك اعتقد أن كل من تطرق عينه ممن تدب فيه الحياة لا بد أنه آكل وشارب حتى يحفظ قوام حياته ومص قيوميته وعمارته في الأرض. أما العلم فلا، يجب بعض الناس علماء وبعضهم من العوام يضعون حجر أساسيين في هذا اللحائم والرحيم، وهذا توفيق من الله سبحانه وتعالى وهداية لمواصيكم إلى أن تجعلوا بإزاء غذاء الأبدان ومن كذلك غذاء الأرواح والأديان، اللي هو المعهد الكريم وسميتموه السعدية. حليمة السعدية. لا، حليمة السعدية. حليمة السعدية مرجعة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا فأل حسن وإشارة لطيفة. هذا طيب. كذلك حليمة السعدية كان قبلا لمرجعة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم ذا يقول انتحل بمولاتنا سيد الضارة وأمي شيخنا محمد زين الدين عبد المجيد الجمال المسعود وقلت الثاني رضي الله عنه وعنها جميعا. إذا نقول فيه فأل حسن وفيه إشارة لطيفة، لأن حليمة من 4 النبي صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى هذا المعهد سيرضعكم كلكم وينفي جهلكم بإذن الله تعالى. بإذن الله تعالى. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Beliau melanjutkan untuk mengungkapkan isi hati beliau dengan membacakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kita semua yang hadir, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidaklah saya menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepada saya. Inilah tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah, dan juga tujuan kita untuk diciptakan oleh Allah adalah untuk bertasbih. Kay nusabbihaka katsira wa nudhkuruka katsira. Kami kita semua di sini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian mensucikan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tasbih yang banyak. Dan kita juga diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau menyampaikan tentang ayat ini dengan mengutip riwayat pendapat daripada Imam Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yang mentafsirkan kata-kata illa liya'budun. Maka tafsiran daripada ayat illa liya'budun, tidaklah saya menciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembahku. Arti menyembahku, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, adalah untuk mengenalku. Inilah tujuan daripada kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah ma'rifatullah. Dan ini yang paling tinggi, kata beliau. Ini yang paling tinggi, yang menjadi tujuan hidup kita, yang menjadi terminal hidup kita sesungguhnya, kata beliau, adalah ma'rifatullah Subhanahu wa Ta'ala, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga beliau mengatakan tadi, "Idza balagta hadratul qudus lam yadurruka ilmu nahwi wal jadal." Apabila
apabila engkau, kata beliau, sudah sampai kepada ma'rifatullah, tujuan yang sungguhnya kita, maka tidak apa-apa engkau tidak menguasai ilmu nahu, engkau tidak mengetahui ilmu jadal, ilmu perdebatan, itu tidak apa-apa, kata beliau, karena tujuan sungguhnya daripada kita hidup ini adalah ma'rifatullah subhanahu wa ta'ala. Dan kata beliau, sudah menjadi sunnatullah bahwa al-badanu yatlubul jizaa ikhtiyaran wa iktiraran wa yatlubul ilma kasban wa ikhtiyaran, bahwa sesungguhnya hidup kita, awak teliti, awak badan kita ini itu pasti membutuhkan makanan, kata beliau, dan itu daruri, sudah pasti. Setiap orang manusia yang hidup di atas dunia ini pasti butuh makan, pasti butuh minum, kata beliau. Tetapi manusia ini tidak semua butuh ilmu. Kenapa? Karena ilmu itu bukan sesuatu yang harus pada diri seseorang, tetapi itu semata-mata keinginannya. Ikhtiar, kata beliau. Ada orang yang ingin ilmu, maka dia akan belajar. Orang yang tidak ingin ilmu, maka bisa dia hidup tanpa ilmu. Tetapi berbeda dengan makanan. Kalau makanan, maka seseorang itu harus bagaimanapun keadaannya, mau dia orang awam, kata beliau, mau dia orang alim, mau dia orang kaya, mau dia orang miskin, pasti makan, kan? Tetapi ilmu ini tidak akan diberikan karena dia bersifat ikhtiaran, kecuali orang-orang yang diberikan taufik oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kata beliau, Allah subhanahu wa ta'ala ketika ingin memberikan kebaikan kepada hambanya, maka Allah akan memberikan taufik untuk memberikannya ilmu kepadanya, di mana saja, kapan saja. Kalau Allah subhanahu wa ta'ala memberikan taufik, dia akan memberikan kepada orang tersebut ilmu di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ketahuilah, kata beliau, apa yang kita saksikan saat ini bersama hidup di sini di Yayasan Halimatus Sa'diyah, salah satu yayasan yang namanya ini Fa'lan, Tafa'ul, ya, dari nama daripada Ummi Maulana Syekh Al-Alim Al-Allamah Qutbul Aqtab Maulana Syekh Zainuddin Al-Awwal, nama ibunya. Alhamdulillah, ini juga kata beliau sampaikan tadi, ini nama yang barak. Karena saya mengingat, kata beliau, Masya Allah, kata beliau luar biasa, saya mengingat, kata beliau, bahwa dulu Halimatus Sa'diyah itu subhanallah menyusukan baginda Rasulullah SAW, sehingga Nabi Muhammad SAW kemudian setelah disusukan oleh Halimatus Sa'diyah, kemudian beliau Rasulullah SAW menyebarkan ilmu, menyebarkan adab kepada penjuru alam semesta. Mudah-mudahan, kata beliau, dengan yayasan Halimatus Sa'diyah ini akan memberikan ilmu, susuan ilmu nanti kepada orang-orang yang belajar, orang-orang yang menuntut ilmu di tempat ini. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan sebelumnya tadi beliau juga menyampaikan bahwa insyaallah tempat ini adalah, kata beliau, wada'ul abdan yasiru wada'al arwah. Insyaallah tempat ini yang awalnya tadi ada makanan-makanan di sini sebagai tempat kita untuk yang makan, memenuhi kebutuhan jasmani kita, tetapi nanti di kemudian hari, lusa-lusa, kata beliau, setelah tempat ini jadi, ini akan menjadi makanan orang-orang yang haus dengan ilmu, akan menjadi makanan roh-roh daripada orang-orang yang menuntut ilmu di tempat ini, sehingga mereka akan menjadi orang yang kenyang dengan ilmu. Dan apa yang menjadi tujuan kita diciptakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, ma'rifatullah, akan tercapai dengan barakah berdirinya Yayasan Halimatus Sa'diyah Nahdlatul ini. بارك الله فيك وسددك وألهمك وفهمك. ثم إنه من حكمي فلا يفوتني، واجعل وجوه التفسير ذكره صاحب التحف الشريف محمد بن عطية أبو طالب المكي في كتابه توفيقه، وقال إنه من غرائب التفسير، ينمي إلى قتادة بدعامة السدوسي مولى بن كاهن وإلى مقاتل بن حيان أنهما قال آخرين
أن تسبيحة واحدة تقوم بها السماوات والأرض إذا خرجت على وجهها وعلى مراد الله عز وجل، أو نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. ويقول الأرض تطيب والأخلاق تكون والخيرات تتوافر وما إلى ذلك من النعم فرادة والمنن المتوالية إنما تكون بإقامة ذكر الله بالأرض. فإن غاب ذكر الله بالأرض أظلمت واستوحشت، ثم يأتيها العقاب المستقصر من الله عز وجل. لهذا يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله، لا يوجد أحد من الله. هذا جاء في الفتن والملاحم. ثم ينحاز الناس إلى سفوح الجبال ويتهارجون تهارج الحمر حتى يأتيهم أمر الله سبحانه وتعالى. وقبل ذلك تأتي نسيم ريح ليلة تضرب في آضاء المؤمن فيموت ميتة سوية. إذا الذكر غير هذا يقول المساجد والمعارف التي يذكر فيها اسم الله سبحانه وتعالى تضيء لأهل السماء كما تضيء النجوم والكواكب لأهل الأرض. هذا ليكون في علمكم الله والحاج. ويقال جاء في رسالة ابن أبي زيد القيرواني المالكي في مقدمة رسالته يقول: إن الله لا يغضب ويشتد غضبه حتى إذا طلع وأشرف على صبيان يتعلمون القرآن فيسكن غضبه ويعطف ما كان هم بإنزالهم بالأرض وبعبادهم العمل. صبيان يقرؤون الوحي يقول الله عز وجل: إن الله لا يشتد غضبه حتى يئن بعباده كي ينزل عليهم عذابا مستقبلا. ولكن إذا رأى هؤلاء الغيظنة والصبيان يقرؤون ويذكرون الله تعالى يرفع غضبهم. وهذه منقبة عظيمة، هذا فضل عظيم من الله سبحانه وتعالى، هذا تحصين وحماية من الله. إذا إقامة المساجد وإقامة المعاهد نعم والمدارس لقراءة القرآن ولنشر العلم ونفي الجهل فيها فضل عظيم، فيها الأمانة، فيها رفع العذاب، فيها بسط الخيرات، فيها كرم العين، فيها طيب القلوب، ثم بينهم تنزاح الشحناء والبغضاء والأحقاد والأضغان ويصير عباد الله متآخين في الله عباد الله إخوانا ويدفع بعضهم ببعض ويعيشون عيشا كريما. الحمد لله رب العالمين. Beliau melanjutkan dengan menyebut satu ucapan dari seorang ulama yang bernama Imam Abu Talib Al-Maksud di dalam kitabnya yang bernama Futhul Qulub, di dalam mentafsirkan ayat yang mengatakan ay musabbihaka katsiran wa nadhkuraka katsiran. Beliau menyebutkan tadi di dalam ayat ini, kata beliau, pendapat daripada Imam Abu Talib Al-Maksud itu yang beliau kutip bahwasanya di dalam ini ayat ini cukup, kata beliau, bahwa tasbih, satu tasbih saja yang diucapkan oleh seseorang memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikhlas dan hati, dari hati yang paling dalam, dari lubuk hatinya, itu bisa menembus tubuh perkara langit. Itulah pentingnya tasbih, itulah pentingnya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan seseorang berzikir kepada Allah, bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bumi akan menjadi baik. Bumi yang gelap gulita akan menjadi terang benderang. Kebaikan-kebaikan akan
menjadi sempurna dengan ditegakkannya zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau menyampaikan bahwasanya dunia ini gelap, hakikatnya dunia ini gelap tanpa zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir seseoranglah yang membuat dunia ini menjadi bercahaya, menjadi terang benderang. Dan juga seseorang di atas dunia ini yang melaksanakan, menjalankan aktivitas kesehariannya, kata beliau, kemudian di sana mereka bergelimang dengan dosa, tetapi ada satu kelompok yang mengedepankan dan menegakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan mengangkat azab dalam satu tempat tersebut dengan sebab ada orang-orang yang menegakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah." Tidak akan terjadi hari kiamat sehingga tidak ada seorang pun di atas muka bumi ini yang mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala lagi, yang mengucapkan Allah Allah Allah. Itulah pentingnya kenapa di tempat ini perlu, kata dia, untuk didirikan madrasah, didirikan yayasan, supaya tempat di tengah kebun ini ada orang-orang yang membaca Al-Quran, ada orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti pada akhir zaman, kata beliau, ketika lafaz Allah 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 sudah tidak ada lagi, maka manusia akan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mereka akan pergi ilal jibal kal humr. Mereka akan pergi ke pegunungan-pegunungan, puncak-puncak gunung untuk menyelamatkan dirinya dari azab Allah nanti di akhir zaman. Seperti hemar-hemar yang lari dari induknya. Itu beliau umpamakan orang-orang yang nanti di akhir zaman tidak ada lagi orang-orang yang menyebut asma-asma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu terhadap ada orang-orang yang masih beriman, akan datang rihun lainnya, akan datang nanti, yaitu tiupan hembusan angin rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lunak, yang Allah kirimkan, yang dengan sebab itu kemudian angin tersebut orang-orang yang beriman menghirupnya, kemudian mereka akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sangat indah dan mudahnya. Beliau menyampaikan tadi bahwa dengan sebab zikir itu adalah yudhi'u li ahli sama kama yudhi'u nujumu li ahli al-ardi, bahwa dari zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kata beliau itu bisa memberikan cahaya kepada langit, tembus ke langit, sebagaimana bintang-bintang yang memberikan cahaya untuk seluruh penduduk di atas muka bumi. Beliau, guru kita Maulana Syekh Dr. Syekh Mustafa Ibn Abi Zayyan melanjutkan bahwa ada satu ungkapan daripada Imam Al-Qayrawani, bahwa tidak akan Allah Subhanahu wa Ta'ala marah, Allah tidak akan murka kepada satu kaum di mana di sana ada anak-anak as-sibyan, ada anak-anak yang membaca Al-Quran Al-Karim, ada anak-anak yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada penuntut-penuntut ilmu yang membaca Al-Quran, membaca ilmu, ada anak-anak yang belajar ilmu syariat, belajar ilmu pengetahuan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengangkat murkanya pada satu kaum di mana di kaum tersebut ada orang-orang yang menuntut ilmu. Ini begitu pentingnya, kata beliau, untuk didirikannya pondok-pondok pesantren. Atas dasar ini begitu pentingnya didirikan, yaitu madrasah-madrasah, supaya ada orang kumpul anak-anak ataupun penuntut ilmu yang kemudian mereka berpikir membaca Al-Quran. Ilmu itu, kata beliau, adalah bastul khair. Ilmu itu adalah sarana untuk kebaikan-kebaikan. Ilmu itu dapat menjadikan hati seseorang yang keras menjadi lunak. Ilmu itu dapat merubah suatu kondisi jiwa yang gelap menjadi tenang, kata beliau. Dan ilmu itu, kata beliau, membuat hati seseorang menjadi lemah lembut. Ilmu itu, kata beliau, dan zikir juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikir bisa untuk menghilangkan
menghilangkan rasa syahna, rasa saling membenci, rasa hasad, rasa dengki, rasa iri hati, itu bisa hilang dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka penting adanya pondok pesantren ini, yayasan ini, kata beliau, supaya hilang di dalam hati yaitu sifat iri dan di dalam hati. Dan apabila sudah zikir ditegakkan, apabila sudah ilmu dipelajari, maka kita akan saling cinta mencintai, kita akan saling menjadi orang yang al-mutahabbi nantinya, saling mencintai karena Allah, dan kita akan menjadi saudara-saudara yang saling mencintai. Kunu ibadallah ikhwan, yaitu menjadi hamba Allah yang bersaudara karena didasari atas cinta pada Allah Subhanahu wa taala. طيب إن شاء الله. وإني ذكرت حديثا كنت أذهبه منذ قبل، وهو قول النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا في الأرض أو على الأرض ولو بقدر مفحص قطار بنى الله له قصرا في الجنة. وفي قصرا من قصر الذهب، مراد القصر هنا الذهب. نعم. وبناء المعابد التي قوم الله والمدارس في حكم المساجد، في حكم كما كان زمان يحفرون ويشيدون الأرض والخانات بالذكر. السادة الصوفية كانوا يبتلون الخانات والأرض لأجل ذكر الله عز وجل ويتعاهدونها. وأنتم إذ وفقكم الله إلى هذا المشروع الحميد والمسعى المجيد، وتحرصوا على أن تراعوا طبقات مجتمعكم، بأن يكون فيه فصول للناشئة الصغار، وفصول للكبار، وفصول للشيخة، وفصول للبنات، وفصولا للنساء، وأن تستقطبوا أساتذة أكفاء، واجعلوا الحظ الأوفر لقراءة القرآن الكريم، ولا تألوا جهدا في البذل من أجل ذلك. فيقول الإمام أحمد: أنفق وأيقن بالخلف. أنفق كل ما تنفقونه من دراهم أو من أموال في ابتلاء هذا المعهد، إن شاء الله فالخلف يأتيكم لا محالة. ما قال: أنفق وأيقن بالخلف، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه، فيخلف الله عليكم صحة وهناء بال وصلاح في الولد ونقاء في الذكر وتوحيدا وذكرا وإقبالا ومعرفة بالله عز وجل. وقد يخلف عليكم مالا كذلك بأكثر مما أنفقتم أضعافا مضاعفة، لأن عطاء الله ليس كعطاء العبد. ولهذا زمان كانوا يقولون احنا في مكة، يقولون: ليش انتم تبين لما تذبحون الذبائح تنتجونها وتتركونها هملا؟ يذبح الذبيحة وخليها له ما يأكلها. يقول: لأن هذه وليمة الله ليس وليمة الإنسان. الإنسان إذا أول وليمة يشح ويعز، أما هذه وليمة الله سبحانه وتعالى. اللحوم قلب بنا أمور منبوذة لا أحد يعرض عليها. شفتوا علي؟ إذا أنتم إذا أنفقتم شيئا لله عز وجل عوضكم الله خيرا. وقال الشاعر: لكل شيء إذا ما فارقته العيون، وليس لله إذا فارقت من عيون. ونسأل الله أن يوفقكم وأن يعينكم على ما أنتم ساعون فيه، ويبارك في أعمالكم ويضاعف أجوركم ويرزقكم الرزق الطيب الهني الرضيع الذي لا يعاقبكم عليها عنه تعالى، وأن يجعل هذا المدرس منارة يستريح بها الناشئة وتنفي الجهل في هذه الأمور إن شاء الله، وتكون هذه الأرض إن شاء الله مرتعا للصالحين والأولياء والأقطاب والأجراس والأبدال وطلبة العلم ورواد العرفان
وكذلك مرفعان بالملائكة الكرام وبالله التوفيق سبحانه وتعالى. Alhamdulillahirabbil alamin. Beliau kemudian menyebutkan satu riwayat hadis dari Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betapa pentingnya untuk kita memakmurkan satu tempat, membangun pondok pesantren, membangun yayasan. Maka kata beliau, man bana lillahi masjidan fil ardi banallahu walau mifhasa ولو بقدر مبحث طير banallahu lahu baitan fil jannah mabhasi fatatin. Nah, apa kata beliau? Ya, beliau mengutip hadis baginda Rasulullah SAW, barang siapa yang membangun masjid di muka bumi ini karena Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun besarnya seperti sangkar burung, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan membangunkan istana nanti di dalam surga, istana yang terbuat dari emas. Subhanallah, ini yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW, dan beliau kemudian menyampaikan bahwa ini walaupun disebutkan di sini barang siapa yang membangun masjid, tetapi yang dimaksud dengan masjid di sini adalah juga madrasah. Al-madarisu fi hukmil masajid. Bahwa madrasah, kata beliau, yayasan ini juga bisa dihukumkan sama seperti masjid juga. Ya, barang siapa yang membangun madrasah, membangun pondok pesantren, maka walaupun sebesar sangkar burung, ya, maka Allah SWT akan bangunkan istana nanti di dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Kenapa kata beliau? Karena dahulu para ulama-ulama, para sufi-sufi, dan para sufiah, sahabat sufiah pada zaman dulu kan belum ada madrasah. Mereka menegakkan zikir, mereka menimba ilmu itu di surau-surau, di masjid-masjid yang memang di sana digunakan untuk tempat sholat juga. Tetapi lambat laun seiring dengan perkembangan zaman, ternyata tempat ditegakkan zikir kepada Allah SWT bukan hanya di masjid saja, tapi juga di madrasah, tapi juga di pondok pesantren. Bahkan kalau kita perhatikan saat ini bahwa fungsi pondok pesantren, fungsi yayasan jauh lebih banyak fungsinya daripada masjid. Maka kata beliau, masuk juga di dalam hadis tadi bahwa mari, kata beliau, kita bangun ini, mari infakkan harta benda kita untuk kesuksesan pembangunan ini, supaya seluruh kami kita semua dibangunkan oleh Allah Subhanahu wa taala nanti istana di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau tadi menyebutkan tentang ungkapan daripada Imam Ahmad Ibn Hanbal untuk menjadi ilmu kita bersama. Beliau menyampaikan ungkapan Imam Ahmad bin Hanbal, amfik wa aikir bil khalafi. Silahkan infakkan hartamu di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk membangun yayasan ini, wa aikir bil khalaf. Yakini bahwa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganti rezeki yang jauh lebih banyak daripada apa yang beliau infakkan. Karena itu kata beliau, mari bersama-sama kita saling membahu, bekerja sama untuk menjaga hubungan baik, menjaga komunikasi, bersama-sama kita mensukseskan, mendukung dengan penuh perjuangan pembangunan daripada yayasan ini. Wa ma anfaqtum min syai'in fa huwa yukhlifuh. Beliau menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, apapun yang kalian infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala daripada suatu harta benda, syai' itu sesuatu, bahwa yukhlifuh, pasti dan pasti akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau tadi mendoakan kita dengan doa yang banyak sekali. Mudah-mudahan pelunggu sami yang mendukung perjuangan ini, kata beliau, mudah-mudahan pelunggu sami yang membantu perjuangan ini, mudah-mudahan pelunggu sami yang terus ikut memakmurkan perjuangan ini, menghidupkan
niat salihah ini untuk pembangunan ini. Mudah-mudahan pelunggu semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini doa beliau untuk kita. Mudah-mudahan rezeki pelunggu semakin banyak, rezeki pelunggu semakin lancar. Mudah-mudahan dengan pelunggu kami menyerahkan putra-putri di tempat ini nanti mudah-mudahan menjadi anak-anak yang saleh, anak-anak yang taat, menjadi anak-anak yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengenal agamanya, mengenal ilmu, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kata beliau tadi mendoakan kita semua. Amin. Ya pada dukung ya. Nah ini kita beliau jangan takut, kata beliau, jangan takut untuk menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah yang pegawai itu. Jadi barang pegawai diri membahas sentiang itu, dan pegawai nenek dia pegawai diri begini, maka dia takut pasti nak terganti si nenek. Beliau ceritakan seperti orang-orang yang di Mina, di Mekah sana. Nah ini waktu mereka yang menyembelih di Mina karena ada damnya, nah ini sehingga menyembelih di Mina itu, kalau sudah disembelih binatang di Mina ini kadang dia terumuk, sembelih tadi, lawan terumuk. Akhirnya ada orang bertanya, "Pembina, adik-adik, kenapa engkau biarkan ini apa namanya kambing ini, angkat adik-adik, kenapa engkau biarkan, engkau tidak engkau urus, tidak engkau perhatikan? Bukankah ini adalah rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa engkau biarkan?" Maka orang tersebut yang ditanya menjawab, "Ini adalah walimatullah." Nenek ini adalah walimahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegawai Allah Subhanahu, ini acaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kita tidak perlu ragu sedikit pun, hati kita tidak perlu berkecil bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu rezekinya itu tidak ada batasnya. Ini yang beliau sampaikan tadi. Jadi ibaratnya pondok pesantren itu ya pegawai ini. Ayo pegawai dari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini pegawai itu yang beliau ibaratkan tadi. Maka harta-harta yang kita infakkan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pegawai Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir tadi beliau mendoakan kita, mendoakan yayasan ini mudah-mudahan menjadi manarah, mudah-mudahan menjadi pusat cahaya, nur ilmu, nur peradaban, nur ilmu, kata beliau, nur adab akhlak, yang setiap orang akan butuh kepada cahaya-cahaya di tempat ini, di yayasan ini, kata beliau. Dan mudah-mudahan mendoakan kita tadi juga, mudah-mudahan kita semua kembali mendoakan kita diberikan kesehatan, keafiatan, anak-anak yang belajar di sini menjadi anak-anak yang menjadi bijaksana, menjadi ulama, menjadi abdan, kata beliau tadi ya, menjadi wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan senantiasa tempat ini diliputi oleh malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi tempat yang barakah adanya. Ini yang akan bisa sampaikan dalam apa yang diungkapkan masyarakat biasa. ثم إنه كان من هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم عند الرقائق والغلاة أنه يستظهر ويختصر، فكان يقول كلمات قليلات نافعات، وذلك بدفع السآمة والملال عن الناس. ويقول عليه الصلاة والسلام: لا تبغضوا الله إلى خلق الله، تطيل على الناس حتى يسيروا الله يوضوا ما جاء عن الله. ويقول هذا ليس من هدي الواعظين ولا من هدي الداعية، لا سيما لنا إخوان لنا قد نفعتهم الشمس، ونحن الآن متربصون على هذه الجنة وتحته الظلال وهم تدفعهم الشمس، مرافقا بهم نختصر الكلام ونولي كلمة مولانا الشيخ الليلي بارك الله فيه يختم، أو الشيخ محمد خير الفاتحين ويختم إن شاء الله. تفضل أبونا. Kita
Al-Quran sebagaimana tadi sudah disampaikan Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih lana wa qala faqihna fi dinina la'alim kuthirun hamdaka rabbi waqifna wa waqifna terpadina lana bilang karana warzukir kullana lana iman wa akhirna antu ya ulama lana bil khair wa nufa kullasa rabbana asrif lana kulla syu'un wa akhirna birridha minka umur rabbi anna rabbana kulla dun qabla an tatiyana rasulullah واغفر السر أنت أكرم ساقا ربنا يا ذا الجلال والمنى خشوعا ونهضة وطا وقال دائما لمن بدا واهدي الرجال على السنة وانشرهم بالعافية والبكا ربنا يا ذا الجلال والمنى خشوعا ونهضة وطا وقال دائما لمن بدا واهدي الرجال على السنة وانشرهم بالعافية والبكا ربنا يا ذا الجلال والمنى خشوعا ونهضة وطا وقال دائما لمن بدا واهدي الرجال على السنة وانشرهم بالعافية والبكا وصلاة الله تغشى المصطفى نبيل الحق دعانا والوفا بكتاب فيه الناس الشفا وعلى الأهل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر أمرت كيف سبحت فيها العصا الجيش بماء أمين على معاشي ومعاد وعلى ذريتي وبطني وظهري وأمرت كيف سبحت فيها العصا وأروت الجيش بماء أمين على معاشي ومعاد وعلى ذريتي وبطني وظهري أمرت كيف سبحت فيها العصا بماء أمين على معاشي ومعاد وعلى ذريتي وبطني وظهري وبطني ومن يحبني من شريح من شر حاسد بالحق اهتم بيننا وقومنا وأنت خير القاتلين ربنا وجميل السعي من كلنا لازم الأمر جعلنا لازمنا يا بياس المستغيثين ويا مجيء الحكم إنما حكم نقيس الأمر علينا سرعة إن هذا الأمر علينا عظيما نقيس الأمر علينا سرعة إن هذا الأمر علينا عظيما نقيس الأمر